Lega san kena ci walécan. Nah, sing kéngkén gumi tua, gumi lengkap, dini kan WC misi molen. Molen. Kadén cang kloset, ini molen ini. Yén ditu ngenceh sing semené madukan enceh. Tapi gumi tua, gumi épat, gumi sugih, ngelah garase plus gudang. Ngenceh ditu di samping témbok ané baru tu jeg Kuala Lumpur ternyata. Serot, nggih, suksma, semeton titiang sareng sami ring Désa Tua, désa yang paling tua di Bali. Dija ngalih désa paling tua kéné, wah, dekorasi top. Nih, sponsor kéné. Sugih di gumi kertas minyak yang menulis. Iya. Nah, cang baang nasi sing misi kertas minyak anggon nulis malu. Sponsor kita pada malam hari ini, inilah Oasis Dekorasi. Jangan itu keyboard, jangan apa. Keyboardnya jadi musik nih. Bang lah cigai dong, paksa makan gaji buta dong. Sponsor kedua, inilah Buddha Konjer Dekorasi. Sponsor ketiga, Maxi Sound System. Sponsor keempat, Krama Adat Tua. Ya malu. Krama tua ké, krama né truna sing bener. Né tua ké. Sponsor kelima, Molen Kamar Mandi. Mula gumi ébat. Tiang dini ké mau nepuk prémbon cara Calonarang jam 11 mulai. Terus karuan tuh ibu-ibu uling mererot rejang tuh. Ané kéné-kéné tuh. Ada pusungan di jero umah tabuan. Ada ané agak lépekan mungkin uling siang mapayas persis cara kuren tiang. Yén kuren tiang milu ngerejang tuh, wok rejangé malu. Kuren tiang jumah kéto asal menang ngerejang désa muruk sing nyak. Tetapi tampil sing malu. Wih, kuren tiangé cara Queen. Jet ceremek. Cara Queen. Cara Queen. Wek, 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 wek. Ah, bebek tuh. Sing Queen. Oh, yén iya Bang Igel nak lén, cak Igel kéné mau agem né joh kéné. Kéné cara Queen. Kéné berjalan, kéné berjalan. Main jin, yén kuren kéné nak soléh, Bu, yén cara diki, Bu, Bu, jangan jegég-jegég. Baju putih, kamben kuning, selendang, pangus kuren lén. Baju putih, kamben belung. Isi sanggul parak, samar. Kulit sing selem kelau. Magelang India, jangan jani kena mau nganggo tas M tuh, ya, tas kurenan tiangé kampil di sini. Yén kurenan tiangé nganggo tas nak misi HP besik ke pura sing taén nganggo canang. Kuangen sing taén nganggo tas cenik itu misi HP, neka di pura mabakti, I Didik aja. Mabakti begini, mangkin mereka muspa, I Didik bunga. I Didik ada itu. I Didik kuangen. Yén to purnama mabanten cara tuni tilem, apa dari tilem, temu ané madan. Buda Kliwon Pegat Wakan mabanten di sanggah, mabanten di sanggah besik, panglima ngunggah canang. Cekrek, ngunggah di Facebook. Ngunggah di Instagram, ngunggah di TikTok, ngunggah di YouTube, terakhir ngunggah di Plinggih kanti kiap betara ngantos. Tapi luar biasa diki napi, dekorasi dengan alami dan luar biasa menunjukkan bagaimana kita mengurangi sampah plastik yang ada di Desa Tua. Makanya di kurenan tiangé maan peraturan di rumah. Masyarakat sekarang kurangi penggunaan sampah plastik. Kurenan tiangé ku berpikir jadi nah operasi plastik tuh. Berarti harus utang muané nih. Jadi di pura ku mulai, wih, ini cenik si moyong-moyong nih. Mun patriarkalin asal itu. Ini dukung sana kamu nih, mami, mami, ya dan di mana aja, mami. Ya bisa, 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 bisa. Sa, dua, telu, jak telu, jak telu. Dua banjar jak ngaba pis bedik né. Betulah kalah sama nyalon. Ayo, ayo, ayo. Malerot, malerot. Malerot, malerot, kamu, malerot, malerot. Lu nak galak kéto, cang sing bani sih. Namanya siapa? Darwin. Menang, dia cuma botoh kalah. Bang bagus nak itu. Adané nyén? Darwin. Darwin. Wis, Darwin. Putih sih kulitné. Wun buka gatih gitu maksudnya. Nih adané nyén? Cendana. Cendana. Cendana Kupang nih. Das, nih, nih. Arya. Bener nyakur lu. Nah, jadi yang bisa menyebutkan nama kepala desa, sing bisa, nama bendesa adat, sing, nama Bupati Tabanan, tawang, sing masih, nama I Wayan Koster, sing masih, nah, sing udah, udah hobiné cita-cita. Mangku. Tan nepuk nak sombong. Cita-cita apa? Mangku. Dia masuk kerauhan cuma gaya. Nah, ini cita-cita apa nih cita-cita? Cita-cita? Oh, cita-cita. Duduk ke bangkiang, ada sih masalah. Cita-cita? Kapal. Hah? Jadi kapal. Kapal. Oh, iya, ini cita-cita mangku, kerauhan cuma kita jadi kapal, melihat kayaknya, Pak. Ini cita-cita apa? Mangku. Sing seken aja cita-cita, sing dadi polisi, tentara, nih gitu-gitu modelnya. Tadi apa cita-cita? Polisi. Polisi. Nih, ulang, ulang. Cita-cita. Dua wakil bupatinya gagal terus. Nah, cita-cita dadi apa? Kapal pesiar. Oh, cita-cita ke kapal pesiar. Nih cita-cita? Mangku. Gila, mangku. Mangku di pura désa, pura dalem, pura dalem nah. Pura dalem saja nih. Lagi upah. Pis. Lagi. Hah? Sing ngoyong malu. Anéhnya saya cita-cita dadi polisi. Gedéang apa? Cita-cita kapal pesiar. Ini podium, man. Cita-cita dadi? Man pis 5 tali salto. Man 100 duk kerauhannya nah. Cak. Jajan pipisnya coba-coba toleh. Asli apa sih? Nah, kelas kuda jani. Lu? Carané nganggo pipis né to onyangan belanja nah. Hari Senin anggo 10, Selasa 10, Rabu 10, Kemis 10, satu minggu itu ada 7 hari. Berarti anggo 70 nubin. Kurang 70. 100 tali kuangin 70, kuda nu. 30, bin 20, anggon meli layangan. Nubin? 10. Bin 10, anggon meli buku tulis. Kuda nu? Meli. Adi 5 tali bin 10, anggon meli buku? Lah. Lah, nah, buat lah, kuda aman. Hah? Oke. Nih. Ada nengké, apa aja nengké? Hah? Nah, santai nak, bro. Tunggunya, kasih nak. Nah, nah, tuan nih mau ditaruh deh. Iya, paling konsisten. Cita-cita mangku. Sisanya apa? Kapal. Nih, mangku. Pinjam nih. Dia jadi apa? Polisi. Nih, pesiar. Nih, dilah mangku. Nah, astungkara seni dan adat budaya tetap ajeg di Desa Tua sampai kapanpun. Nah, kewang aja kang seni dan budaya. cara busan alit-alit, semangat, wéh, luar biasa semangat. Nyak ngigel-ngigel kéweh, jumah tiangé, bah. Sing ada nak cenik-cenik, magamel kéné sing ada. Generasi-generasi muda yang patut ditiru dan diberikan contoh dan diberikan acungan jempol. Kelék ada pakaian kelék kanti apa ngenceh, paling kanti pergi ngenceh pakaian kelék. Mun semangat tuh. Boleh nak orang luar biasa, tapi mari niki, makanya mangkin tiang mau berpesan kepada semeton sareng sami, bagaimana Desa Tuah niki tetap menjadi favorit dan primadona, harus dijaga kebersihan lingkungan dan kebersihan semua dari segala sektor, dari sampah-sampah yang berserakan. Sepakat nggih? Harus tuh, nak kéweh iraga, cara zaman jani tuh, tiang ajak nyamuk, kéweh. Yang ngabogo-ogo ke tengah gini. Tawang ibu gitu, selalu BH anak mau. Bu muncuk nyonyon cicil ke panci di bocor. Ngagen san pragina tabuhé. Inggih. Mainan ci gendingan. Ngagen sajan misi gagal tuh, Bu, ngagen. Kayaknya mulai kedang diti kok menggamel nah. Cetek ke besik-besik. Nak kreot jelék orang nu sing jalan jelék cuma wok. Ya. Sirep dalam. Nah, istirahat malu nah. Sing seken. Wah, gue ingat ci melahirkan itu bergerak banyak nah. Adi gitu. Lekad panak mangku dadinya nah. Ané cén cita-cita mangku. Da nyak dadi mangku. Adi gitu. Pang kuda dadi calon wakil terus kalah. Cangkan bongoren ci. Beli Komang sayang, sudan beli berjuang. Pidan icang suba nawang, beli tusing kal dadi. Ci udah sukses, sangat makanya gagal, cang ci itu gagal hidup ci. Semut. Dia menggendeng dia ben langsung histeris, cang. Bukan lah. Yang penting kan cang berani mencoba. Daripada ci ngusul di medsos, guyud di medsos, tapi tidak pernah memulai membuahkan sebuah gerakan apa-apa. Tolih nyama di tua, biar tongos di desa tua, desa tua, desa yang sangat tua, tua artinya bijaksana, arif, dan kesatria. Dija ada desa benang kena srek, tua, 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 baru langsung. Hanya di Di marga, dija gumi dan nganyudang jembatan tiap tahun. Nah, kan lebih luung jembatné anyut daripada jumah, Cik. Jelemané anyut, toh. Jembatané gila. Desa tua né, desa ané bani mempelopori program bersih-bersih, bersih-bersih. Mayadnya semangat kanti peteng, sing perlu apa-apa, sponsor, sponsor, dekorasi sponsor. Nyemak lu ada nasi, Bin. Sponsor. Oasis dekorasi. Kuda liun sponsor. Lima. Ci kuda man suara dini. Yu dini, ci nok ada ci tim cang ini. Bukan hanya tim sukses, tetapi nyama braya sampai kapanpun tetap nyama. Wéh, ingetan nih banci jani sing kampanye mai ngigel bondres nih, suyeh, wi. Nah, tapi kan ini liu sponsor Oasis. Oh. Udah Gonjer, dekorasi, Maxi Sound System, Kerama Adat Tua, dan Molen Kamar Mandi. Molen itu sponsor tuh. Oh, sponsor? Iya, nah, dia nak nyaté kuangan luluh saté molen nak ngadukan luluh. Sing cara jumah, Ci. Dini konén ngejang jit kopi dikesat, kopi. Jumah sini, kopi, Pak. Manis tapi pahit. Pang telu cuma metakon, cuma pengarah, apa sih ada teka? Bé, tapi nak mula gumi. Ini penyakit. Ija nak ngalih kopi. Sing ada kopi dini. Nyén lah timpalné, ci lah timpalné. Adi bisa jiwa pesu. Kopi dingeh. Sing ada, sing ada kopi. Sing bisa cik itu. Coba ngomong cik itu. Sing ada. Eh, sing bisa. Coba sih memunyi. Nah, sing ya lucu. Nah, sing ya lucu. Coba sih memunyi. Nya. Ah, sing cocok. Sing ngidang sih cerecang jak dua, cang jak dua kompak. Adi bisa kompak. Cang lu mau paling setia jak dua. Oh, maksud ci? Mangku ci. Adi misi ci. Mangku. Mangku. Cang mangku, ya mangku, ci sing. Bapan ci bo mati. Bo mati. Bapan cang bo mati, bapan ci kok konden. Weh, matiang bapan ci. Bapan ci bo mati. Bo mati guys tahun 2021 weh toton ke. Tahun kuda mati. 2021 tanam cangkeng ke jani sing mentik-mentik. Nyen. Bapan cang. Ugan, ugan mati tanam ci. Tanam cang. Nah, sing mentik, nak ane mati tanam sing mentik. Coba bapan ci tanam mentik. Tanam bapan ci mau. Mati olas tanam bapan ci. Paringal mentik. Adi bisa nanang cang nang tanam ci. Bener, nanang cang bo mati tuh, nanang iya bo mati, nanang cang bo mati. Nanang ci kudu hidup, tanam mau. Nah, rencana nak busan ya mati. Begitu? Eh, bo panggil ken sayang Suratmo. Adi sing mati. Nah, ya bongol. Bukan bongol itu. Oh. Gitu. Berarti cang harus bongol nih. Banget sing mati-mati. Yen ada nak ngedumang pica lantas milu bongol. Dijo. Oh, tangen kuping ki. Yen bong orang pica, iya. Bong orang mati, mati nyul. Sing ingat. Yul. Ada bis nih kalau dong jadi. Kuda. Aduh, jeneng ci berak. Eh, itu macam-macam penabuh pelatihan nih jadi. Ngigel, ci malu, ci lantas. Ngigel, pas ci sing ngigel, sampung ngigel, si malu cang ngigel. Nomor satu ngigel. Benar, benar nomor satu nak kalah. Tapi bin 5 tahun cang maju dari Pekaseh. Pekaseh, Pekaseh. Sabar, Nap, sabar. Sebenarnya sengap nak kalah, sing geus netu. Ah, sing kalah. Sing. Tapi kengken. Kuang suara, gitu. Patuh, Not. Iya, nak liu ngelah suara. Adi bisa kalah be liu. Nah, engkenan nih. Tapi tuh ci nyinggung-nyinggung kalah jangan taen ci matalang modalan di Pura Dalem. Oh, kan mulai somo itu. Kengken riawat nih tuh. Ah, riawat, riwayat. Bukan cang nyalon kan panitia di Pura Dalem mulih. Pak, tiang kal nangiang rangda jak barong. Barong ampun pragat, rangda ampun pragat. Tapelne dereng wenten tapel barong. Udah 80 juta, cang nyumbang. GWS. Apa GWS? Ini kayak itu. CGT. Nyumbang 80, begitu suara mantep putus, tagih cang minta tapel. Berarti geus ngereh nih tuh buung. Hah? Ngereh nglado buung berarti. Boleh jurus, jurus sunggi kini di tengah, Pak Ipa, tapel sing misi. Prajapati buung ngerejang. Adi bisa. PKK jam 480, 490 nyumbang kebaya. Hebat, 18 man suara tagih kebaya gitu. Lain cing itu. Lu kena cing tinggal. Latihan ni udah minggu latihan. Ci reuni main dah manci. Adi reuni. Nang seko bubar-bubaran ono. Ci ija tuh. Tang yang mulih. Cang nolih molen di dunia. Aduh, nolih molen. Ngalih. Ci ngujang. Dalem. Sing, sing, yén ci pules kiap cuma. Maksud ci kéngkén? Dia benyah latik gambarné. Men ci kiap pules si banci mau kéto né. Budang bading ci ngurdo. Apa benar? Seken ci matur né tinggal ada penglingsir-penglingsiré. Matur ci sekenan tu ibu PKK uling jam kuda mapayas kadén ci. Uling jam kuda? Uling jam 7 mapayas. Makanya ada macam-macam wantilan paling. Molen nu di belakang. Nu resmikan kan mara diresmikan oleh wakil bupati gagal. Tapi hebat ini balai serbaguna yang sangat tua diresmikan oleh Gubernur Bali Ida Bagus Oka pada tanggal 10 Januari 1992. Keras. Adi ci apal? Baca belakang. Tapi Balai Banjar ini kan hebat. Swadaya masyarakat membangun bersama, gubernur meresmikan. Ci cara Balai Banjar ci ibah. Oh, cang man masih ibah. Masa? Oh, man ibah bung benahan Balai Banjar. Adi bung? Ci kalah soalnya. Apa judul prémboné kai kan nangon ibu bahan? Kekalahan sengap kedua kalinya. Tapi kedua kali. Oh, uwene. Pindah. Cepok. Cepok. Apa cepok kéngkén? Oh, oyong ibu. Ada gitu. Cuma sing ngulah pipis buat lah ada kan. Tanah lon ni bawa payuang cang masih nak meli sing ada. Jangan mau ngarahin yén ci kal dadi mangku, dadi mangku gén. Misi ci bé. Campah ci mecici, ci jak cang umur ci selisih 19 tahun jak cang. Meci ci mau wo ci mai. Mémén ci tu cang mitranin pidan. Ané si duri itu luwung tinggal po. Ungut ci milu-milu ké. Oh, tak dadi mangku mamitra. Pidan. Yén jani? Si jadi koné. Mun mangku, ci kan mangku masih. Misi ci. Sing dadi alpaka ci adan itu. Nambah seken-seken matur Jul. Apa sing tawang? Oh, sing tawang ci. Sing nawang mangku né. Munyo mangku. Mangku. Yén cang ngokin ci. Mangku golden sengap. Bes lantang. Kungap. Men ci. Kunyul. Men cang ri mangku. Kupuk. Ci ningeh berita mangku nyabatang kleneng di Oh, biyen betul sama aja. Nyabat kleneng kéngkén. Muruk ngleneng umah cangé ngap cang kal dadi mangku bu ben lun mawinten di purnama kedasa. Masalahné kén uruang ngleneng, uruang ngleneng kéné cara ngisi kleneng. Yén wah dadi mangku tu kayang duur ngisi, beténé ngisi, ngleneng kéné ting ter, ting ter, ting ter. Mana neng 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 coba coba neng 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 bisa. Oh. Tapi gitu asal gua ngleneng mantrané lah. Asal mantra pesu klenengé ngoyong. Latihan 3 hari bisa bin mainnya mawinten. Pas mawinten kan coba kleneng, liang kleneng baru, tang kleneng kleneng hujan. Krebek, kopiah, sos sabatan kleneng. Selat tembok mana kleneng ke jalan, oh paling pemedeknya nguber kleneng. Itu madan mangku Wayan Sastrawan di mangku di pura pesimpenan. Nah, biar cang ngentung kleneng yang penting cang sing pengen gagal. Hello Kitty budal. Pengempu payung ngigel tulus beli balon mang. Hebat tuh. Makanya itu hebatnya dadi pragina. Maksud ci? Ih, iraga nak ngayah kén Sang Hyang Taksu tuh. Oh, ngayah nih. Bah, cicek nu ci ragu. Oh, ci. Ci sekarang. Ci apa sih? Ngayah nih. Ci takut ngayah? Sing. Cang taén sing takut ngayah, cang icong ika taén sing ngitung pipis. Tuh, mara bener. Tuh mila-mila ci ngitung pipis kan. Ngayah. Bang, panitia ngitung. Maksud sini? Ujang cang ngitung pipis, cang ngon panitiané. Oh gitu. Wayah dayan konyol. Kedek besang kaya antam keras kaya ini. Apa ya kena ci ngomong? Matur gén semeton sareng sami pang bisa. Cang ba maan kedengaran mamunyi ci mantun-mantun. Nah, mantun cakupang lima. Ingkén do mangkak pendukung gitu. Pragina jaja ni suba meduman. Udah bapak cemurin ci pecit sira lélé kapulangin umpan. Ada penglingsir sekenan di banci matur. Pas ngepocol ci ongkon mai kén prajuru itu. Lek ati raga dini jero bendésa pemangku serati makejang mai tangkil kéngkén iraga dadi pragina pang bisa nyulurang sor singgih. Lek ati dah PKK ni tu, yang muda dah mapayas ngantos anci kan. Matur. Pang beneh iraga kéngkén, saurang dadi pragina ngaturang pangastungkara, panganjali pang bisa. Sekenan matur ni bubuhu ngantos anci. Jam 12 ngalih di layar pasan saya. Bani. Oh, matur. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten iriki mugi kenak rahayu slamet. Jangin koma, Dik. Matur tu ngomong pang bisa jangin koma tu memunyi ada tu. Matur tu nganggo titik koma, jangin koma. Misi titik. Misi koma. Nggih, Ratu Ida dané koma, semeton titiang sareng sami koma, sané wénten iriki koma. Maksudnya sing kita nyul inggih sareng sami gelekang komané. Tu pesuang. Nggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami. Sané wénten iriki. Nah, betek ngamah gelekang bungut saya. Cara becing-becing kan tu. Sing maksudnya gitu. Nyul, nyul, cang kala ngajak ci, makala benang ibu, dija ci ngigel. Désa Tua. Désa Tua. Désa Tua, Kecamatan Marga. Ni gumi paling spesial. Apané spesial ini? Sing ada tuan kén désané, bin berdua to. Saja. Saja, makala jadi ngawag-ngawag ci sekenang. Jani tugas ci ajak cang tu nak khusus, makala ci tu ngawag-ngawag ngomong kangin kau gumi tenget ini. Tenget mah serem bisa jawab. Maksudnya? Busan cang kan parkir ditu. Jo. Ditu. Di jalané. Sing masuk angin tu. Oh, di garase né. Oh. Begitu. Cang nepuk jelema ngamah jelema. Jo. Ajan tadi sing naik cang ditu, bawa mara tuan di mobil. Mah, ada jelema ngamah jelema kata cang. Mak tepuk ci. Tepuk. Apa namanya? Tangkahné. Nak menyonyonin satu. Yén tawang menyonyo kan bareng né. Bungut ngawag-ngawag ngomong apa sing tawang ci jani kéné. Iya. Tugas ci, nak kal ada yadnya. Ngalih tirta amerta sambilang jani kemo nyenawang nyeman tirta man purnan. Ci né pikir cang, sing nganteng-nganteng kanti umur moné 12. Yén kagét taunné ci sing nganteng, ci kal kirim cang ke Pangkung Tiban. Ah, tugas apa tu? Kremasi. Ini wong tu, cang biasa kremasi jak kurang né. Ijo. Mila biyen ke Pasir Kuta, biyen ke Tu rekreasi, Nyul. Né kremasi mau borbor di kompor, bros. Maborbor? Oh. Yén sing ci nganten bisa patuh nasib ci. Ajak nyén. Ajak tu. Apa cang mau hampir 2-0-in jaya? Ada gitu? Beno lagi nganten jani bang waktu 4 bulan kén krama kal dadi mangku. Makanya ya kal ngalih janda. Cang wé, cang marok kadene, gua pesan ngo. Iya. Ada janda di mengungsi, ya, cang. Iya. Eng tengok ada kok, cang. Cuma ada janda, I Prengki ada. Susu kan bang cukup. Jadi gini, ci ajak cang, ajak cang, ajak ngalih tirta amerta man tugas uling panitia karya. Ya. Ya, ya gitu. Tukang nyén melajah ngelénéng tuh sabatang ngelénéng nah. Nah, nyén nih. Nyai hang munyin keyboard jak hubungan.